Kessú din age añáráre Triple RCC ar uggúa mitinor mazé invite goijjíl, uggúa mitin dháil. Hokkán hotá Triple RCC ar gañottú fúinni. Eçé fottóm sáñtor mazé hoódde, Ruáingaye nizor identity ki nosiné. Ruáingaye nizor right ki nosiné. Ruáingaye leadership ki nosiné. Ruáingattú political knowledge nái. Endilla endilla hokkán hotá hoiyé. Asottú zaiyóre aró hoiyé dé, Ruáingar maiyafuain morotfuaindór bútore sailé, cúde lekí fori zane dé 5%, 10%, yáttu bicí noóiye. Maiyafuain aró hom, 0.3% tún aró hom. Endilla kissú hotábattára hoiyé. Eto boro uggúa córharor maincé galottú zuanottú hotá iín neelon mani iín honó cóoc noó. Íbaye observe gorí lot faiyé dé endilla hoit faredde. Tóile aró hoói zadde íbaye hóde iín bekkínor mul óilde education, fonná. Fonná nái dé étalla buli Ruáinga hóde íbaye nizor identity re nosiné. Aññí ki? Añár foriso ki? Aññí hon decóitta? Aññí hon meçittú zormo óiyi? Iín nosiné. Añáttu tákon accíl hoçé, aññí hoçé así? Kiccú nozaní. Iín bekkínor mullot óilde ki? Elóm. Elómolla buli Ruáinga ókkole kessú nosiné. Tóile hoitó saádde ki, onorá ei community based school ókkol iín gorór, iínor cúnam añár hanot aiccé, iínoré arekká mozbut gorí goró. Hone hoódde? Triple RCC re. Tóile arekká mozbut gorí goró mani añáráre yián ekkán íbaye bicí éilla tarif goríyoré hoiyé. Yiánor mazé añára toó eçé fottí kempe kempe school ókkol banaiyí, mastor tará hozzon hozzon dol óiyoré school ókkol goijjí. School ókkol goijjí dé thík asé. Fuain ókkol añáráttu zeddúr torki ówa forer, eddúr torki ór ki noór? Yián óilde main hotá. Ek lombor góthona óilde añára fuain ókkolóre uggúa subject foráibolla dóro 2-3 din miliyóre, 2 din mili, 1 din miliyóre uggúalla 1 gónta cómoi fai dé. Kintu uggúa subject ore 1 gónta fonná foráiyoré íba enough noó. Górot zaiyóre fonná iín abar foráiye dé iínoré ki gorá foré? Review gorá foré, yad gorá foré. E ziníccán añáráttu komzur. Zediggín eçé overall school goijjé, zedin kempor mazé school zedin banaiyé, bekkínor mazé yián ekkán komzuri táki zargói, añára dekídde. Añára nizó fonná foráir eçé dekídde ki, aññí 1 gónta fonná foráiye, tonbe foijjé dé yar kitabkú mela diyóre, zar bode dete berargói, rastat berargói, duanor siçe siçe boói táikke mobail loi kélar, éilla téilla kessú. Ei zetodin muúntu giyé dé fonná foráiye, inor mazé añára bicí kessú dekkí. Ze sóbok foráiye, sóbok górot zaiyóre forá foittó dé yián noforér. Ziín añára Bormár mazé foittám. Eskulottu, praivetottu fori aái baade góror mazé mukiyadi goittám. Raitor 12ta baze fán, 11ta baze fán, abar ontú fuáñitta uçíyore fonná foittám. Kintu e ziníccán eçé nái. Kiyólla nái? Asól hotá óilde eçé añárar Bormár mazé uggúa asúra sai hoiyóre 10 kelasor mazé entán accíl. Yar age añctho kelasot accíl, sair kelasot accíl. Añárar zobanar mazé 10 kelas uggúa accíl. E 10 kelasor entán íbar dhore nizor kelasottu loti fonná yad gorí gorí nizoré nize banaiyóre e 10 kelas íba ammá fas óibolla buli kucíc goríyore fonná fori zaito fottí kelase kelase. Ar sóñçottu loti zodi ke endilla kucíc nogoríyore nizoré nize banai no fare hoilé 10 kelasor mazé endilla gunthú loi fas óibolla, mark beci loi fas óibolla honó ekkán option nái, honó ekkán cúzuk nái. Cúde ekkán cúzuk asé dé sóñço kelasottu loti nizoré nize banai zaiyóre e 10 kelasor mazé ki ói fare dé? Fas ói fare dé, hái mark loi fas ói fare dé. Yíanolla buli sóñço kelasottu loti Bormár mazé forá zaito. Kintu eçé forá noza. E forá noza dé yíanolla buli endilla añára kessú mastor tará biyasona gorí kibábe fuaindóre fonná forá zaibo, ki goillé fonná foribó fuainde. Yían biyasona gorí baade zibá exam board hoór íbaré create gorá giyé. Tóile exam board hoóde íbar mazé fuainde ar giri nofaibó. Fuainde tó oboicco fonná forá foribó, fas óito mone hoilé. Náki no? Ar zibá ze pecóttu aibó, e pecóttu dóri dile cúdu uggúa yad gorí boói táile ítrattu fonná ói giyé, ítrattu ar fonná íba foriyóre nizam mari táibo, ar oinno fonná noforibó. Tóile hétolla buli fonná bec foribólla buli exam board íba toiyari gorá giyé. Tóile onorá uggúa mastor bointe, daktor bointe, injiniyar bointe, pailot bointe ettú hoctho yó gorá foré. Hoctho sára honó uggúa manúic kamiyabi óiye dé nái. Ebbe cádaron ziníc uddúa hoctho gorá foré. Aññí góror mazé fonná yad nogorí, rasta rasta berai berai, duane duane boói tái tái, mobáil loi kélai kélai aññí hái mak loi fas óiyoré aññí dhaktor boni faijjúm né, mastor boni faijjúm né, nofaijjúm. Ettú hoctho gorá foribó. Hoctho sára honó ham nái. Endilla mana motola zodi uggúa mastor boni faitto, dhaktor boni faitto, éilla dren sáf goródde, letrin sáf goródde manúic bekkún boni nozaitó né? Kini loi faitto buli, fonná kini loi faitto buli, baccár fuaye bekkún kini loi faitto, ítarattú hoctho gorí fonná fora foitto né? Hámaká hoctho gorá foribó. Hoctho sára añára honódin kamiyabi noóiyum. Tóile arekkán gairot gorá foribó dé. Bangladec óitte óite, oinno oinno dec óitte óite añáráre ki hoór hoilé, añára uggúa beelómir listir mazé fori giyói. Asóle sailé sóiyi. 10or mazé, 100or mazé 10 percent, 5 percent, 7 percent, e duranik maincé likí fori fare dé. Tóile e duún lekáfora loiyóre duniyair mazé sailé oinno oinno maincór nozoriya, oinno oinno koumor cíkkar mazé añára hodún furali. Óine noó? Noóile soóna, duniyai eddúr torki ói giyói, eddúr teknikel bari giyói. Ehón endilla meçir mazé boóiyoré honó koumottú fonná fora noforér. Forér néki? Lepthop loile fonná forér, kombiyuthar loile fonná forér. En thaimor mazé duniyai eddúr torki óiye dé thaimor mazé añárattún mazé miyale bol uddá nofai fonná foribólla. Meçir mazé boói fonná fora forér. Cúde mattór ekkán ziníc tuai sailé ki lot fa za dé hoilé añárar fonná komzuri accíl. Añárar addada faddadaye fonnár ziyán mula cíñor asé yíanoré dóri no táke. Hétolla bóli añáráttu edin duk fa foredde. Óine noó? Goromor mazé hoilla gorom lage, kelasot golile gañi zagói de no né? Añára nize fonná fore, nize hoit fari. Ar thándar mazé cítkal ailé meçit mazé leçer gorí boi zagói fore. Eto thándat. Endilla hoctho gorí óre fonná fora forer. Ar terfalor sáni, terfalor bacár mazé táa forer. Foriyar decót, foriyar añcor mazé, iín kiyólla bekkín mul sailé cúde elóm mane añáráttu ki de hétolla, komzur de hétolla. Tóile añáráttun fottí ek ekzonottún fonnáre cesta gorá foribó né noforibó? Becók foribó. Fonná sára honó manúic honó kamiyabir dorozar mazé foóñsi faijjé de nái. Tuáñra honó fúinno náilla? Nái. Tóile fonná forái foribó, sóñçottu dhoóñrottu ze zeto kelasot foró, eto kelasor mazé mastor sáb tará ziín eçé kelasot forá, iín zaiyóre góror mazé yad gorá foribó, biyale yad gorá foribó, fuañitte ki gorá foribó? Yad gorá foribó. Tóile ze sóbokka tuñí eçé eskulor mazé mastor foráiye, íba zodi górot zai yad goijjó de óile íba long time memorir mazé store óibo de, noóile noóibo. Óine noó? Tóile añáráttun ek lombor fonnáre forá foribó de gairot gorí, kiyólla gairot gorí forá foribó hoilé, añára endilla gór sára, tor sára, dec sára, bari sára ói giyói. Kiyólla ói giyói, añáráttu fonná nái de, ettú ettú gairot gorá foribó. Añára zodi tuáñra gairot nogoillé, kiyamot foijjonto añára maincór théngor tole, maincór théngor tole sáta boni táki zaiyum de. Education is the chief defense of nation. ပညာရေးသည် အမျိုးသားတို့ရဲ့ အဓိက ကာကွယ်ရေးပင် ဖြစ်သည်။ Elóm hoóde yían nizor koumor ek lombor berá. Hás asól berá. Elóm hoóde yían notáile gór yíanor berá nái, koum íbar berá nái. Ze zentú fai entú dóri dóri zikká faikká loi zaibói. Borbad gorí felaibó. Gorur dhái dhiya fán dhiyaibó. Ene añára dhiyai de no néilla? No dhiya? Te héndilla kessú gairot gorí gorí óre añáráttu fonnáre ki gorá foribó? Fora foribó. Náki no? Tóile añárar aró triple RC sáre hoódde, tuáñrar board examor fokkóttu ze fuainnún high mark loi fas óibo, triple RC sár nize hoódde, héndilla scholarship loiyóre fadi ítarare ei baáre zaibolla bóli añára rasta kúli diyum. Ar Bangladecór sórhari, besórhari universityr mazé fonná fori faribólla añára cesta goríyum. Ar héndilla ei international university ókkolor mazé zai faribólla bóli añára cesta goríyum hoór. Iín ki thiañ di za foribó néki añáráttu? Ruáingattú thiañ nái de ín triple RC sár tará nozané? Tóile tuáñra zodi ki fonnár mazé nizor gín nize kabiloti ói faijjó hoilé, firi mana ei cúzuk cúbida ín hásil gorí faribó ki nofaribó? Tóile añár hotá bicí noó, onoráre ei bari gorí onuród goríyum de, ze fonnágin mastor sáb tará forár, ín górot zaiyóre dháp gorí foribá. Ar emtihánor mazé fas óiyum né noóiyum yían ar thutule sinta gorá noforibó tuáñrattú. Tóile incálla faribó de noó bekkúne?